Hola a todas y todos. Bienvenidos a la Loca de los Cuentos, el lugar donde los sueños más mágicos y maravillosos cobran vida. Azu y las fuerzas de la naturaleza. Había una vez, en un valle tranquilo rodeado de montañas verdes y riachuelos cristalinos, una muchacha llamada Azucena, aunque todos la llamaban cariñosamente Azu. Tenía el cabello castaño, largo y suelto, y unos ojos grandes que parecían reflejar siempre la bondad que guardaba en el corazón. Desde muy pequeña, Azu había sentido un amor especial por los animales, en especial por los caballos. No podía ver a ninguno sufrir, y por eso había convertido el viejo establo de su familia en un refugio donde todo caballo perdido, herido o maltratado encontraba un hogar. El establo de Azu no era un establo común. Aunque sus paredes eran sencillas de madera y su techo estaba cubierto de tejas gastadas, en su interior reinaba una calidez única. Cada rincón estaba lleno de paja limpia, mantas suaves y cubos de agua fresca. Había un rincón con medicinas y hierbas que Azu misma aprendió a usar, pues le gustaba escuchar a los ancianos del pueblo y aprender de ellos remedios naturales. Los caballos que llegaban hasta allí parecían comprender que estaban a salvo. Algunos relinchaban suavemente, otros simplemente suspiraban y cerraban los ojos como si, por fin, pudieran descansar. Azu tenía una rutina especial. Cada mañana se levantaba temprano, mucho antes de que saliera el sol, y recorría el establo saludando a cada caballo por su nombre. Les daba de comer, les acariciaba la frente y les hablaba con dulzura. Muchas personas del pueblo decían que era como si la chica pudiera comunicarse con los caballos sin necesidad de palabras, y en cierto modo, era verdad. Azu escuchaba sus miradas, sus resoplidos y hasta sus silencios. Un día, tras una larga mañana de cuidados, decidió dar un paseo por el bosque cercano. El aire estaba fresco, y el viento traía el aroma de las flores silvestres. El sol se filtraba entre las hojas creando manchas doradas en el suelo, y los pájaros cantaban melodías alegres. Azu disfrutaba mucho de esos momentos de calma, porque sentía que en la naturaleza todo tenía sentido, y cada ser viviente ocupaba su lugar en armonía. Sin embargo, aquella tarde algo distinto ocurrió. Mientras caminaba por un sendero poco transitado, escuchó un sonido débil, como un gemido, acompañado de un relincho apagado. Azu se detuvo, agudizó el oído y siguió el sonido con cuidado. A medida que avanzaba, el gemido se convirtió en varios. Cuando apartó unas ramas de arbusto, su corazón dio un brinco. Frente a ella, en un claro escondido, había un grupo de 7 caballos. No eran caballos comunes, eso era evidente desde el primer instante. Sus cuerpos estaban cubiertos de polvo, barro y heridas, y sus ojos reflejaban un cansancio profundo, como si hubieran atravesado una larga pesadilla. Sus costillas se marcaban bajo la piel y sus crines estaban enmarañadas. Algunos temblaban, otros apenas tenían fuerzas para levantar la cabeza. Azu sintió como un nudo se formaba en su garganta. Eran 7, y todos necesitaban ayuda inmediata. «Tranquilos», susurró ella, acercándose despacio con las manos extendidas. «No voy a haceros daño, os lo prometo». Los caballos la miraron con desconfianza, pero algo en la voz suave de Azu parecía calmarles. Poco a poco, se dejaron acercar. Azu pasó las manos por sus lomos, notando cada herida, cada costra, cada señal de dolor. Su corazón se llenó de determinación, no podía dejarlos allí. Con esfuerzo y paciencia, uno por uno, los guió de regreso hacia el establo. No fue fácil, porque algunos apenas podían caminar, pero Azu no se rindió. Hizo varios viajes, regresando por los que quedaban atrás, y cuando el sol comenzaba a esconderse tras las montañas, los 7 caballos ya descansaban bajo el techo seguro del refugio. Aquella noche, Azu trabajó sin descanso. Limpió sus heridas con agua tibia, les preparó vendas con hierbas medicinales y les dio paja fresca para recostarse. También les habló con dulzura mientras trabajaba, contándoles historias, como si quisiera regalarles no solo cuidados, sino también esperanza. «Ya estáis a salvo aquí», les decía con voz firme, aunque en el fondo sentía miedo de no ser suficiente. «No os preocupéis, voy a cuidar de vosotros, aunque me lleve toda la vida». Pasaron los días,
y poco a poco, los caballos comenzaron a recuperarse. Sus ojos recuperaron el brillo, sus cuerpos se hicieron más fuertes y sus crines comenzaron a relucir. Pero fue entonces cuando algo mágico sucedió. Una tarde, mientras Azu los cepillaba, notó que bajo la suciedad del primero aparecía un brillo extraño, como si su piel ocultara destellos plateados. Sorprendida, frotó un poco más, y entonces lo vio. Un cuerno, fino y brillante, emergía en medio de su frente. Azu se quedó sin aliento. No podía creerlo. El caballo la miró fijamente, y para su asombro, inclinó la cabeza como si confirmara lo que veía. Luego, uno a uno, los otros comenzaron a mostrar también sus verdaderas formas. Cada uno tenía un cuerno distinto, resplandeciente, que parecía guardar la luz de las estrellas. No eran caballos comunes, eran unicornios. Azu se llevó las manos a la boca, entre emocionada y maravillada. Jamás había imaginado que algo así pudiera existir más allá de los cuentos. Los unicornios, seres de leyenda, estaban frente a ella, y había sido testigo de cómo se recuperaban. El primero en hablar fue un unicornio de pelaje gris oscuro, con un cuerno que brillaba como una tormenta en el horizonte. Su voz era profunda, como un trueno lejano. «Soy Tormenta, guardián de los vientos». Luego avanzó otro, de cuerpo ágil y veloz, con destellos en su cuerno como si fueran chispas. «Yo soy Rayo, el más rápido de todos». El tercero, de mirada intensa y voz retumbante, se presentó con solemnidad. «Me llaman Trueno, porque mi fuerza hace eco en las montañas». Uno tras otro fueron diciendo sus nombres. Huracán, de espíritu indomable. Volcán, cuyo cuerno parecía arder con fuego interno. Lluvia, dulce y serena, de ojos que parecían contener gotas de agua. Y relámpagos, de energía chispeante que iluminaba la penumbra. Azu los escuchaba con asombro, como si viviera un sueño. «Nosotros», explicó Tormenta, «somos los protectores del árbol de las fuerzas de la naturaleza. Es un árbol sagrado que mantiene el equilibrio del mundo. Pero fuimos atacados. Una emboscada». La voz se quebró y fue Lluvia quien continuó. «Un hechicero, llamado Sgul, quiere apoderarse del poder del árbol. Con la ayuda de los elementales, seres de fuego, agua, viento y hielo, pretende controlar la naturaleza para dominar el mundo. Nos tendió una trampa, y casi nos destruye». Azu sintió un escalofrío. Hasta ese momento, su vida había girado alrededor de curar caballos y cuidar su establo, pero lo que los unicornios le contaban parecía sacado de una historia épica. Sin embargo, miró los ojos de cada uno de ellos y comprendió que no había mentira en sus palabras. Era real. Muy real. Se quedó en silencio unos segundos, acariciando suavemente el lomo de Lluvia. Luego respiró hondo y dijo con firmeza: «Si lo que decís es cierto, entonces no podéis enfrentar esto solos. Os ayudaré». Los unicornios se miraron entre sí. Algunos dudaban, pero otros sonrieron con una mezcla de respeto y gratitud. Tormenta inclinó la cabeza. «Tu corazón es noble, Azu. Quizá tú seas la clave para devolvernos la fuerza que necesitamos». Y así comenzó la aventura que cambiaría para siempre la vida de aquella chica y la de los 7 unicornios. Los días siguientes en el establo se llenaron de un aire diferente. Aunque Azu seguía cuidando de los unicornios como siempre, había una sensación de que algo grande estaba a punto de suceder. Los 7 ya no eran solo huéspedes recuperándose de sus heridas, eran guardianes de un secreto inmenso, y Azu ahora formaba parte de ese destino. Tormenta fue el primero en insistir. «Si quieres ayudarnos, necesitas aprender a escuchar más allá de los sentidos. Los humanos suelen oír con los oídos y ver con los ojos, pero la naturaleza habla en silencio, con susurros que se sienten en el corazón». Al principio Azu no entendía muy bien a qué se refería, pero poco a poco comenzó a notar cosas que antes le pasaban inadvertidas. Descubrió que cuando Lluvia suspiraba, en el techo del establo comenzaba a gotear agua aunque no hubiera nubes afuera. Que cuando Rayo corría alrededor del campo, el aire parecía chisporrotear con electricidad. Que Volcán, cuando se agitaba, calentaba el suelo hasta hacerlo vibrar. Todo estaba conectado,
y ella debía aprender a percibir esas señales como si fueran parte de un lenguaje secreto. Los unicornios la entrenaban de maneras curiosas. Huracán, por ejemplo, la llevaba al bosque y la hacía caminar contra el viento que él mismo levantaba, obligándola a mantener el equilibrio. Trueno la hacía golpear un tambor enorme que había en el pueblo para que comprendiera la resonancia del sonido y cómo podía usar la fuerza de su voz para transmitir valor. Relámpagos jugaba con ella, corriendo entre destellos de luz tan rápidos que apenas podía seguirle con la mirada, hasta que aprendió a confiar más en la intuición que en los ojos. Azu se caía, se ensuciaba y muchas veces terminaba agotada, pero nunca se rindió. Cada vez que flaqueaba, recordaba los ojos cansados de los unicornios el día que los encontró, y pensaba en lo injusto que sería dejar que el hechicero Esgul lograra su objetivo. Una noche, mientras descansaba junto a ellos, Tormenta se le acercó y habló en voz baja. Azu, tienes un don. No solo nos salvaste del dolor, también nos diste confianza. La oscuridad de Esgul se alimenta del miedo y la desesperanza. Tú eres lo contrario, eres esperanza en estado puro. Azu sintió que sus mejillas se encendían. Nunca había pensado en sí misma de esa forma, pero al escuchar esas palabras supo que tenía que estar a la altura. No pasó mucho tiempo antes de que la amenaza se hiciera presente. Una mañana, mientras el sol apenas asomaba, el cielo se oscureció de forma antinatural. Nubes negras se arremolinaron sobre el valle, y un viento helado descendió golpeando las puertas del establo. Los unicornios se levantaron de inmediato, tensos y alerta. Ha enviado a uno de sus elementales, dijo Volcán, con voz grave. Un estruendo sacudió el suelo, y del bosque surgió una figura imponente hecha de hielo y escarcha. Sus brazos eran como bloques afilados, su aliento congelaba las ramas, y sus ojos brillaban con un azul gélido. El elemental de hielo había llegado. Salid y enfrentaos, guardianes, rugió la criatura con una voz que resonaba como cristales rompiéndose. Azu sintió miedo. Sus piernas temblaban, pero Tormenta la empujó suavemente con el hocico. Recuerda lo que aprendiste. No es solo nuestra batalla, es también la tuya. Los unicornios se lanzaron hacia adelante, cada uno liberando parte de su poder. Rayo corrió alrededor dejando chispas eléctricas en el suelo. Lluvia lanzó gotas que caían como flechas cristalinas. Volcán hizo temblar la tierra con un rugido. Pero el elemental era fuerte. Cada golpe de sus brazos helados creaba muros de escarcha que detenían los ataques. El aire se llenó de nubes blancas, y pronto el frío hizo que la respiración de Azu se transformara en vapor. La chica, con el corazón latiendo con fuerza, recordó las palabras de Trueno: la voz transmite valor. Entonces se llevó las manos a la boca y gritó, con todo el aire de sus pulmones: no vais a ganar. No podéis romper lo que está unido. Su voz resonó con una energía inesperada, y por un instante los unicornios sintieron un impulso de fuerza renovada. El elemental dudó, girando su cabeza hacia ella, y en ese instante Rayo se lanzó con velocidad cegadora, golpeando su costado con un destello que abrió una grieta en su cuerpo helado. Volcán rugió y lanzó una llamarada desde su cuerno ardiente, y el hielo comenzó a derretirse. Lluvia, con un giro elegante, transformó sus gotas en lanzas líquidas que penetraron las grietas. Finalmente, Tormenta levantó su cuerno hacia el cielo, atrayendo un remolino de viento que envolvió al elemental. El ser de hielo lanzó un chillido ensordecedor, y luego se deshizo en 1000 fragmentos que se evaporaron en el aire. El silencio volvió al valle. Los unicornios estaban jadeantes, pero firmes. Azu, con el corazón acelerado, se dejó caer de rodillas en la hierba, aún temblando por lo que había presenciado. «Lo hiciste bien», le dijo Relámpagos, que se acercó dando un suave toquecito con su cuerno en el hombro de la chica. Sin ti no lo habríamos logrado. Azu levantó la vista. Por primera vez, comprendió que no era una simple espectadora, era parte del círculo de guardianes. Pero Tormenta miraba el horizonte con preocupación. Esto solo fue una prueba. Si Esgul envió a uno de sus elementales, significa que ya sabe dónde estamos. No se detendrá hasta encontrarnos. Los unicornios se quedaron en silencio. Sabían que lo peor estaba por venir.
Azu se levantó, respiró hondo y dijo con firmeza: «Entonces tenemos que ir nosotros primero. No podemos esperar a que Esgul nos encuentre. Tenemos que llegar al árbol de las fuerzas antes que él». Sus palabras sorprendieron a todos, pero pronto Trueno asintió con solemnidad: «La humana tiene razón. Es hora de movernos». Y así comenzó el viaje. La decisión estaba tomada, no podían quedarse más tiempo en el establo. Aunque aquel refugio había sido el hogar seguro de Azu y un lugar de sanación para los unicornios, ahora corrían el riesgo de que Esgul descubriera su escondite. El árbol de las fuerzas de la naturaleza los necesitaba, y ellos, en el fondo, también necesitaban regresar a él. Antes de partir, Azu preparó todo lo que pudo: bolsas con hierbas curativas, frascos con agua fresca, mantas de lana que había tejido su madre y algo de comida. Los unicornios no necesitaban lo mismo que los humanos, pero Azu sabía que el viaje sería largo y que ella debía estar lista para cualquier dificultad. «¿Estás segura de venir con nosotros?», preguntó Lluvia con voz suave mientras se inclinaba hacia ella. «Claro que sí», respondió Azu sin dudarlo. «No voy a dejaros solos ahora». El grupo partió al amanecer. El sol pintaba de naranja las montañas cuando cruzaron el valle y se adentraron en el bosque profundo. Azu iba montada sobre Tormenta, que avanzaba con paso firme y orgulloso, mientras los demás unicornios rodeaban el grupo, atentos a cualquier peligro. El camino hacia el árbol no era sencillo. Según les contó Volcán, estaba oculto en el corazón de un territorio sagrado, protegido por pruebas mágicas que solo los guardianes podían superar. «Cada prueba está conectada con los elementos», explicó. «El fuego, el agua, el viento y la tierra. Superarlas nos demostrará que seguimos siendo dignos de protegerlo». Azu escuchaba con atención, aunque en el fondo sentía un poco de miedo. Ella no era un unicornio ni un guardián ancestral. ¿Y si no lograba pasar las pruebas? Pero cada vez que la duda la rozaba, alguno de los unicornios rozaba su mano con el hocico o la miraba con afecto, recordándole que no estaba sola. El primer desafío llegó más pronto de lo que esperaban. Tras varias horas de viaje, alcanzaron un desfiladero estrecho, donde el suelo estaba cubierto de grietas rojas y humo que salía del interior de la tierra. El aire estaba caliente, casi insoportable. Frente a ellos, un río de lava bloqueaba el paso. De entre las rocas surgió un rugido, y apareció una criatura formada por llamas vivas. Era el elemental de fuego. Su cuerpo parecía hecho de carbón ardiente y llamas que cambiaban de forma constantemente. Sus ojos brillaban como brasas encendidas. «Nadie pasará sin arder», tronó la criatura, y el suelo tembló bajo sus pies. Volcán avanzó con determinación, su cuerno desprendía calor y chispas. «Este es mi duelo», dijo con voz firme. «Pero no podré solo». Los unicornios se colocaron a su lado, y Azu sintió que el calor la envolvía. El fuego amenazaba con consumirlo todo, pero recordó los entrenamientos. Cerró los ojos, buscó calma y escuchó lo que la naturaleza le decía. «El fuego no solo destruye, también ilumina y da vida. No eres dueño del fuego», gritó ella al elemental. «El fuego no existe para obedecer a la oscuridad. Arde para proteger, no para destruir». Sus palabras resonaron como un eco en las llamas, y por un instante el elemental vaciló. Fue la oportunidad perfecta. Volcán descargó una oleada de calor puro desde su cuerno, no para quemar, sino para purificar. El fuego del unicornio se mezcló con la esencia de la criatura, y pronto las llamas enemigas se apagaron como si fueran absorbidas por el propio suelo. El elemental rugió, y luego desapareció en una chispa que se elevó al cielo. El río de lava comenzó a enfriarse, transformándose en roca sólida. Ahora podían cruzar. «Tu voz vuelve a ser nuestra fuerza, Azu», dijo Volcán, mirándola con respeto. El grupo continuó, y al caer la tarde llegaron a un valle cubierto de agua. Era como un enorme lago que reflejaba el cielo como un espejo. No había forma de rodearlo, el único camino era atravesarlo. El agua comenzó a agitarse, y de sus profundidades surgió una figura líquida, transparente como cristal, con brazos que se extendían como olas.
El elemental de agua apareció. Su voz era suave pero poderosa como una cascada. No avanzaréis más. Os ahogaré en mis profundidades. Lluvia se adelantó, su cuerno brillando con gotas que caían en perfecta armonía. Este es mi elemento. Déjame intentar. El combate fue diferente. El elemental de agua no atacaba con violencia, sino que envolvía todo con corrientes y remolinos que arrastraban. Azu fue lanzada al agua y sintió que se hundía, incapaz de respirar. En su desesperación, recordó las enseñanzas de Lluvia. El agua fluye, se adapta y nunca lucha contra su camino. Dejó de resistirse, relajó su cuerpo y se dejó llevar por la corriente. Para su sorpresa, el agua la elevó suavemente hasta la superficie, depositándola cerca de la orilla. Desde allí gritó con todas sus fuerzas. El agua es vida, no muerte. El agua nos une, no nos separa. El elemental vaciló, y Lluvia aprovechó para transformar sus gotas en un manto que rodeó a la criatura. En lugar de destruirla, la abrazó con compasión, hasta que poco a poco se disolvió en una lluvia fina que se esparció por el valle. El lago se calmó, y el camino se abrió. Azu respiraba agitadamente, empapada pero más decidida que nunca. Cada prueba le demostraba que no estaba de más en ese viaje, que su voz y su corazón eran tan necesarios como la fuerza de los unicornios. Cuando la noche cayó, decidieron acampar bajo un grupo de árboles. Encendieron un fuego, esta vez controlado y amable, y Azu se acurrucó junto a ellos, escuchando el sonido de la brisa. Ya hemos enfrentado al hielo, al fuego y al agua, murmuró Trueno. Solo queda el viento. Tormenta levantó la cabeza, mirando las estrellas. El viento es impredecible. No sabemos cómo ni dónde nos encontrará. Azu se quedó pensativa, observando el cielo. Por primera vez sintió que el destino no era una carga, sino una oportunidad. Ella, que antes solo se veía como una chica de establo, ahora viajaba con unicornios y enfrentaba fuerzas elementales. No sabía qué pasaría al día siguiente, pero en su corazón no había miedo. Había esperanza. La noche había sido tranquila, aunque cargada de presagios. Los unicornios descansaban bajo los árboles, mientras Azu permanecía despierta, observando cómo las estrellas titilaban en lo alto. Sentía que estaban cada vez más cerca del destino, pero también sabía que lo más difícil aún estaba por llegar. Con el primer canto de los pájaros, el grupo retomó el viaje. Atravesaron colinas verdes y praderas abiertas, donde el viento soplaba con una fuerza extraña, como si quisiera anunciar algo. Azu se sujetaba con fuerza a la crin de Tormenta, sintiendo como el aire le azotaba el rostro. «Está cerca», murmuró Tormenta, con los ojos fijos en el horizonte. El viento nos observa. De pronto, una ráfaga brutal los lanzó hacia atrás. Azu rodó por el suelo y apenas logró ponerse en pie cuando el aire comenzó a arremolinarse en un torbellino gigantesco. En el centro apareció una figura hecha de corrientes de aire, con brazos largos que se deshacían en remolinos y ojos brillantes como esmeraldas. El elemental de viento se erguía sobre ellos. Su voz sonaba como miles de silbidos a la vez. Nadie llegará al árbol. El cielo mismo será vuestra tumba. El aire se volvió insoportable. Azu apenas podía respirar. El torbellino levantaba piedras y ramas, y los unicornios tenían que luchar por mantener el equilibrio. Relámpago se lanzó adelante, dejando destellos de luz que rasgaban el aire, pero el viento lo empujó como si fuera una hoja. Huracán intentó contraatacar, creando una corriente propia para neutralizar a la criatura, pero el elemental era demasiado poderoso, y su fuerza multiplicaba las ráfagas hasta convertirlas en un muro invisible. Azu cerró los ojos, buscando dentro de sí la enseñanza de Tormenta. El viento susurra, no grita. Escucha su canción y comprenderás su camino. Inspiró profundamente y se dejó llevar por el aire que corría alrededor de su cuerpo. No luchó contra él, simplemente lo aceptó. Entonces, como un murmullo en el corazón, escuchó algo. No era un grito de odio, sino un lamento. «Está atrapado», gritó Azu, alzando la voz para que la oyeran los unicornios. No quiere luchar, pero Sgul lo obliga.
Tormenta abrió los ojos sorprendido, y sus alas invisibles de viento comenzaron a desplegarse. Entonces debemos liberarlo, no destruirlo. Todos los unicornios se alinearon, formando un círculo alrededor del torbellino. Cada uno levantó su cuerno, y juntos crearon una melodía mágica, un sonido que se mezclaba con el aire como una canción antigua. Azu, con todas sus fuerzas, gritó: «No eres esclavo. El viento es libre, y siempre lo será». El elemental lanzó un rugido que se convirtió en un silbido agudo. El torbellino se deshizo poco a poco, y la figura de viento comenzó a desvanecerse hasta transformarse en una suave brisa que acarició las mejillas de todos. Por primera vez, el aire fue amable. «Gracias», susurró la brisa en voz casi inaudible, y luego desapareció en el cielo. Los unicornios bajaron sus cuernos, agotados, pero con una expresión de satisfacción. Azu corrió a abrazar a Tormenta, con lágrimas de emoción en los ojos. «Lo logramos», susurró. Pero Trueno no compartía del todo la calma. «Las pruebas han terminado, sí, pero ahora empieza la verdadera batalla». El grupo continuó su viaje, y poco a poco el paisaje comenzó a transformarse. La hierba se volvió más brillante, las flores resplandecían con una luz propia, y los árboles parecían cantar al compás del viento. Era un lugar sagrado. Finalmente, tras días de viaje, llegaron a un claro donde se alzaba el árbol de las fuerzas de la naturaleza. Era gigantesco, con raíces tan anchas como ríos y ramas que se extendían hasta tocar las nubes. Su tronco brillaba con tonos dorados y verdes, y de su copa surgía una luz que iluminaba todo alrededor. Azu contuvo la respiración. Nunca había visto nada tan majestuoso. Sentía que aquel árbol era el corazón mismo del mundo, latiendo en cada hoja, en cada rama, en cada sombra que proyectaba. «Lo hemos conseguido», murmuró Lluvia, con una sonrisa en los labios. Pero la alegría duró poco. Una carcajada oscura resonó en el aire, profunda y cruel. Del otro lado del claro, envuelto en un manto negro, apareció el hechicero Esgul. Sus ojos eran dos abismos brillando en la penumbra, y en su bastón llevaba incrustado un cristal que parecía absorber la luz del árbol. «Así que habéis llegado hasta aquí», dijo con voz burlona. «Qué conmovedor. Una niña y un puñado de unicornios cansados». «Creí que las pruebas os destruirían, pero supongo que será más entretenido acabar con vosotros yo mismo». El cielo se oscureció de repente, y una nube de sombras comenzó a arremolinarse a su alrededor. Tormenta avanzó un paso, firme y decidido. «Esgul, no tendrás el poder del árbol. Mientras respiremos, no lo permitiré». El hechicero sonrió con malicia. «Oh, lo tendré. Y cuando lo logre, no habrá fuerza en este mundo capaz de detenerme». Azu sintió un escalofrío recorrerle la espalda. Habían superado pruebas imposibles, pero ahora enfrentaban al verdadero enemigo. Apretó los puños, sabiendo que la batalla final estaba por comenzar. El claro del árbol sagrado se iluminaba con un resplandor dorado que parecía latir como un corazón. Las ramas más altas rozaban las nubes y se mecían suavemente, como si todo el bosque respirara al compás de aquel ser majestuoso. Pero la presencia de Esgul lo ensombrecía todo. Su capa negra se agitaba aunque no soplara viento, y la gema de su bastón emitía destellos que absorbían la luz en lugar de reflejarla. Azu, con el corazón acelerado, dio un paso atrás. Sentía que cada sombra que se extendía desde el hechicero quería atraparle los pies y arrastrarla a la oscuridad. Los unicornios formaron un semicírculo frente a ella, protegiéndola, sus cuernos brillando con un poder que nunca antes había visto. «Sois tercos», se burló Esgul, alzando el bastón. «Los elementales fueron inútiles, y vosotros sobrevivisteis a mis pruebas. Pero aquí, ante el árbol, vuestro destino está sellado». Con un gesto, liberó una ola de energía oscura que se extendió como una tormenta de humo y relámpagos negros. El suelo tembló, las raíces del árbol crujieron, y un frío antinatural envolvió el claro. Trueno se adelantó, golpeando el suelo con sus cascos. El estruendo reverberó por el valle, rompiendo parte de la ola. «No te tememos, Esgul», bramó. Rayo se lanzó como un destello,
golpeando las sombras con su velocidad chispeante. Relámpagos iluminó todo el claro con una descarga cegadora. Huracán levantó un torbellino que devolvió parte de la oscuridad hacia el hechicero. Lluvia invocó una cortina de agua cristalina para proteger a Azu. Volcán rugió y lanzó fuego ardiente desde su cuerno. Tormenta, con su voz profunda, invocó vientos que chocaron contra el manto negro. El enfrentamiento fue ensordecedor: luz contra sombra, fuego contra frío, agua contra tinieblas. El aire se llenó de chispas y rugidos, y el suelo parecía vibrar con cada impacto. Azu miraba, paralizada. Los unicornios luchaban con todas sus fuerzas, pero comprendía que Sgul no estaba luchando solo. El bastón del hechicero estaba absorbiendo energía directamente del árbol, robándole poco a poco su resplandor. El tronco perdió algo de su brillo, y las hojas comenzaron a marchitarse. «Está drenando al árbol», gritó Azu, con la voz temblorosa. «No luchéis contra él, defended el árbol». Los unicornios comprendieron de inmediato. En lugar de seguir atacando al hechicero, retrocedieron y formaron un círculo alrededor del árbol. Sus cuernos se alzaron hacia el cielo, y de cada uno surgió un rayo de luz: rojo ardiente, azul cristalino, plateado eléctrico, verde vibrante, dorado, violeta y blanco puro. Las 7 luces se entrelazaron, creando una cúpula brillante que cubrió el árbol entero. Sgul rugió de furia. «No podéis protegerlo de mí», bramó, descargando un torrente de oscuridad contra el escudo. Las luces temblaron, el escudo crujió como cristal a punto de romperse. Los unicornios resistían, pero sus patas se doblaban bajo la presión, sus cuerpos temblaban. Azu vio el dolor en sus ojos, la fatiga que los consumía. Y entonces Sgul la miró directamente a ella. «Tú, humana insignificante, eres el lazo que los une. Si te destruyo, caerán todos contigo». Levantó el bastón y lanzó una lanza de sombra, veloz como un rayo. Azu apenas tuvo tiempo de reaccionar. Pero antes de que la oscuridad la alcanzara, Lluvia se interpuso. El impacto golpeó su costado con fuerza, y el unicornio cayó al suelo, herido, su luz apagándose poco a poco. «Lluvia», gritó Azu, corriendo hacia ella. Se arrodilló junto a su cuerpo tembloroso, las manos temblándole al acariciar su crin húmeda. Los ojos del unicornio se alzaron hacia ella, suaves, dulces, aunque llenos de dolor. «No te rindas», susurró Lluvia con un hilo de voz. «Tú eres nuestra esperanza». Las lágrimas brotaron de los ojos de Azu, cayendo sobre el pelaje brillante. Sintió un fuego en su interior, un ardor que no había experimentado jamás. Se levantó, con el corazón latiendo como un tambor, y miró al hechicero con una fuerza renovada. «No tienes derecho a este mundo, Sgul», gritó, su voz clara y firme. «La naturaleza no es tuya. El fuego, el agua, el viento y la tierra existen para dar vida, no para destruirla». El árbol respondió a sus palabras. Una onda de energía luminosa se expandió desde sus raíces, recorriendo el suelo, el aire y los corazones de todos los presentes. Los unicornios alzaron sus cuernos de nuevo, revitalizados por la fuerza de Azu y el poder del árbol. Las luces de los 7 se unieron en un solo rayo, más brillante que el sol, que se entrelazó con el corazón de la muchacha. Juntos formaron un resplandor inmenso, un haz de esperanza que se lanzó directamente contra Sgul. El hechicero gritó, resistiendo con toda la oscuridad de su bastón. Las sombras y la luz chocaron en el centro del claro, creando una explosión de energía que hizo temblar las montañas. Por un instante, parecía que la oscuridad prevalecería, pero la voz de Azu se alzó una vez más fuerte que el rugido del trueno. «Nunca vencerás a la unión de la naturaleza y la esperanza». Con ese grito, el haz de luz se intensificó, rompiendo las defensas del hechicero. El bastón se quebró en 2 con un chasquido, y la gema oscura estalló en 1000 fragmentos que se deshicieron en el aire. Sgul lanzó un alarido aterrador mientras su cuerpo era consumido por su propia sombra. El viento se lo llevó en un torbellino negro, y en un instante desapareció, dejando solo un eco apagado que se desvaneció en la nada.
El claro quedó en silencio. Las sombras se disiparon, y el sol rompió las nubes, iluminando el árbol con un resplandor dorado renovado. Sus hojas reverdecieron, sus ramas se estiraron hacia el cielo, y el latido de la vida volvió a sentirse en cada rincón del bosque. Azu cayó de rodillas, exhausta, pero con una sonrisa en los labios. Miró hacia Lluvia, temiendo lo peor, pero entonces el árbol emitió una luz suave que envolvió al unicornio. Poco a poco, sus heridas se cerraron, su respiración se hizo más profunda, y sus ojos volvieron a brillar como gotas de agua pura. «Gracias», susurró Lluvia, poniéndose en pie débilmente. «Has salvado no solo al árbol, sino a todos nosotros». Azu la abrazó con fuerza, las lágrimas ahora eran de alegría. Tormenta se acercó solemnemente, sus ojos resplandeciendo con respeto. «Hoy se ha escrito una nueva historia. No importa si eres humana o unicornio, lo que importa es la pureza del corazón. Sin ti, Azu, este día habría terminado en oscuridad». Los demás asintieron, y el árbol brilló aún más, como si confirmara aquellas palabras. Una brisa suave recorrió el claro, llevando consigo un murmullo de gratitud. Azu, rodeada de sus amigos, comprendió que había cambiado para siempre. Ya no era solo la muchacha que cuidaba caballos heridos. Ahora era parte de algo más grande, la guardiana humana que había unido a los unicornios y defendido el equilibrio de la vida misma. El bosque entero parecía renacer. Los rayos del sol atravesaban las copas de los árboles, pintando el claro con tonos dorados y verdes. Pájaros que antes habían huido regresaban a cantar, y pequeños animales asomaban tímidamente entre los arbustos, como si quisieran ser testigos de la paz recuperada. El árbol de las fuerzas brillaba con un resplandor sereno, y su energía ya no era un clamor de dolor, sino un murmullo de gratitud. Azu permanecía de pie, respirando con dificultad pero con el corazón lleno de alegría. Se giró hacia los unicornios, que aunque cansados, levantaban sus cabezas orgullosas. Lluvia se acercó y frotó suavemente su crin contra la mano de la muchacha. «Lo lograste, Azu. Nos uniste cuando más lo necesitábamos». «No, lo logramos juntos», respondió ella, acariciando a cada uno con ternura. «Yo sola nunca habría podido». Tormenta levantó su cuerno hacia el cielo. «El árbol está a salvo gracias a ti. Y con él, la armonía de los elementos. Pero sabemos que aún nos queda mucho por proteger». El árbol, como si entendiera la conversación, liberó un haz de luz que descendió hasta Azu. La envolvió en calor y le mostró imágenes en su mente. El fluir del agua en los ríos, el fuego dando vida en los volcanes, el viento acariciando las montañas, la tierra fértil que alimentaba a todos. Sintió que esos elementos ya no eran solo fuerzas distantes, sino parte de ella. «Eres nuestra guardiana humana», dijo Relámpagos, con voz firme como un trueno lejano. «Siempre llevarás contigo un fragmento de este poder». Azu notó que una pequeña marca luminosa aparecía en la palma de su mano, con forma de hoja brillante. Supo, sin que nadie se lo explicara, que era el vínculo eterno con el árbol y con sus amigos. Los unicornios se inclinaron levemente, un gesto solemne que la hizo enrojecer. «No hace falta que me tratéis así», dijo ella con timidez. «Yo solo soy Azu». «Y eso es precisamente lo que te hace grande», respondió Huracán, con una sonrisa. Pasaron un rato en silencio, disfrutando de la calma. Pero al fin, Tormenta habló de nuevo. «Debemos decidir qué hacer ahora. El árbol está a salvo, pero Sgul no era un simple enemigo. Aunque ha sido derrotado, otros como él podrían surgir. Por eso debemos seguir unidos», añadió Trueno. «Y tú, Azu, tienes tu establo, tu hogar. Sabemos que allí encontrarás nuevos caballos que cuidar. Quizás algunos que oculten secretos como nosotros». Azu sonrió, aunque sintió un nudo en la garganta. «¿Queréis decir que no vendréis conmigo?» Los unicornios se miraron entre sí. Fue Volcán quien habló con voz profunda. «Somos guardianes del árbol, es nuestro deber permanecer aquí. Pero nuestro vínculo contigo nunca se romperá. Cuando nos necesites, cuando el equilibrio esté en peligro, nosotros acudiremos.
Las palabras eran firmes, pero Azu no pudo evitar que las lágrimas rodaran por sus mejillas. Los abrazó a todos, uno a uno, enterrando su rostro en sus crines, sintiendo la fuerza y la calidez que irradiaban. Antes de partir, el árbol emitió un último destello. De sus ramas cayó una semilla dorada, que flotó suavemente hasta las manos de Azu. «¿Qué es?», preguntó, maravillada. «Un regalo del árbol», explicó Lluvia. «Si alguna vez el mundo vuelve a oscurecerse, planta esta semilla. Nacerá un nuevo guardián de la vida». Azu la guardó con cuidado en un pequeño saco de tela. «Prometo protegerla». El camino de regreso al establo fue sereno. Los unicornios la acompañaron hasta el borde del bosque, donde el sendero se abría hacia los campos que conocía bien. Allí se detuvieron. El sol estaba cayendo, tiñendo el cielo de naranja y rosa. «Este no es un adiós», dijo Tormenta, inclinando su cabeza hacia ella, «sino un hasta pronto». Con un último relincho conjunto, los 7 unicornios se internaron en el bosque, sus siluetas fundiéndose con la luz dorada del atardecer. Azu los observó hasta que desaparecieron entre los árboles, con el corazón lleno de tristeza y esperanza al mismo tiempo. Cuando llegó a su establo, los caballos que cuidaba corrieron hacia ella, relinchando con alegría. Azu los abrazó y acarició, recordando que ellos también necesitaban su amor y cuidado. El establo olía a heno y a madera, a hogar. Se sentó en la entrada, mirando el horizonte donde el bosque se alzaba imponente. La semilla dorada descansaba en su mano, brillando suavemente. Sonrió, sabiendo que su vida nunca volvería a ser la misma. Ahora no solo cuidaba caballos heridos, sino que también era portadora de un secreto mágico y guardiana de un lazo eterno con los unicornios y con la naturaleza misma. Esa noche, al acostarse, escuchó un suave murmullo en el viento, como si fueran las voces de tormenta, rayo, trueno, huracán, volcán, lluvia y relámpagos diciéndole: «Nunca estarás sola, Azu». Y con el corazón tranquilo, se dejó llevar por un sueño profundo, sabiendo que el mundo era un lugar más seguro gracias a ellos, y que las verdaderas aventuras apenas acababan de comenzar. Fin. Si te ha gustado, no dudes en darme un pulgar arriba, comenta, comparte con tus amigas y amigos, y dale a la campanita para no perderte la próxima aventura. Y no olvidéis seguirme en todas mis redes sociales. Dulces sueños, pequeñas y pequeños soñadores.